ende sian aka anak ni si Kora. Mak topap tangan masude hamu aka bangso puji hamu ma debata mak dongan suara olop-olop. Ai Adonai do na tumimbul na sokal raja bolon do ibana gum liat bukti bion. Papatuan na do aka bangso tu hita do aka maga tutoru di pata. Ibana no mamilit di hita pagola tata hati bulon di si Jakob nahi na holongan nai sela manaik lo debata magdongan pagolop-olopon Adonai magdongan suara ni sarune sa edehon hamu ma debata sa edehon hamu ma gajatai edehon matutu adebata do gaja niliat poktibion edehon hamu ma ede sipodaon debata do mangarajai aka pagbegu hudul debata di atas habangsa habadion nai magpungu do aka na magsangap di aka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham adebata do na pun aka lobu raja ni tanoon tipul situtu ibana